Kardom don marlitum. Karbi atum mentulo kehaipo. Karbi atum mentulo kethurpo. Karbi atum bang ason Dimasa atum ason tangho, Boro atum ason tangho, Garo atum ason tangho, kaprek Naga atum ason tangho, kaprek prek a-inglong aso atum ason mentulo ingphun chingthur sap pen komentulo kehaipo, komentusi emhang klar sap pen karjap longpo. Halabangso athe pensi jasemet pet abangke ahok atumi Diphu along chesonglo. Diphu along kachesong abangke pini komane aphan kechokche kejongdam, komane a-government against kedam, komane aphan kangton kangthi halaso aphan kali jasemet pet. Atumi kachesong, atumi karjap, halabang lang nang pulo tangte, ilitum lang nang pulo tangte pini Karbi atum konatlo kacheparok athai do. Pini ilitum lang nang pulo tangte, kedamtang abang ahok lo tema, alam nangkecheng ke PGR VGR alam si alam nangkechenglo. Atumi non labangso amen pen kachesong karjap. Jopangthang jopangthang kesangji. Kangchir pen, ar-e pen, arve pen, kangsam pen kachechak, hong kachechak, baduta chesong tungte, baduta klem tungte, baduta dam tungte. Ta pi apotsi dam nangkok. Ta halaso aporong ta kachingnek choi, kachipuchot halaso angdeng ta dothulang. Ilitum non lang nang pulo tangte, pini Karbi atum, pini Karbi atum non lang nang pulo tangte, ereng keso apor, ivi kibu apor, elongle phelang nangkithi apor, ephan nangkangnek choi apor, pini komane abangphu arengso dak apor ta jongsi arjap thekthelang pule konatsi karjaplang. Ta pini Karbi atum ke pini ereng keso, ivi kibu, elongle phelang nangkithi lapen ephan nangketheng nangkechok apor ta thur thekthelang pini ilitum. Halaso apotsi neli Litsong Rongphar pu kali, neli inut Karbi pu ajoinesi pini neli methang aphan sandal pen chesap lapen neli methang aphan sandal alek pen chi-i, lason chot kali. Kachesong along karjap atum anke anuttin abangphu ta halabangso ne inut Karbi pu amen pensi anuttin ta aning solo. Kopi apot ma pulo tangte, pini Karbi atum ha kedamtang an, ha phusar phisar arni penta, Karbi aphurkimo along, Hemprek kehang pen chenglok, asitin alongtin kachesong angdengtin along ta, kechokche komatlo pule kaita, ekeng kachartheng pen Karbi angbongsi ekeng charthengji. Karbi angbongsi ekeng charthengpo, Karbi angbongsi cheberji. Karbi atum ke methang angbong chi-un chot. Methang angbongsi cheber un chot, methang angbongsi chelangle un, kachelangselet, kachiputot, kacheber, kachetheng, kachechok. Non ilitum Karbi angbong, Karbi Anglong along nanglang pulo tangte, thangnat ta ilitum cheparok athai avedetlo. Sitame pini kedamtang aningkan ason non ta ha phrang phrang asonsi. Non abangke chu kedamtang thangthang achiklo. Chuning thangthang achiklo, bangso PGR VGR longle alam ke ahut, arengso dak ahut abangke, halabangso kachesong karjap ahut abangke Karbi Anglong atok in ano kedo a-Karbi atum abang ta thurpaklo chesonglo. Halaso kachesong pen abang ning aronglo, ai non ephong non a-Karbi ke aphrang a-Karbi kalilo. Non a-Karbi ke kasedeng a-Karbi, non a-Karbi ke aphrang ason amek kethu a-Karbi kalilo, non a-Karbi ke amek akang-ar lapen kachesong angsip ketang a-Karbi nangmantanglo pusi halaso ahut ke nangning chethelo, lapen Thangthang niphai ingkoi arni ke rat det thurpak Karbi Anglong atok ano party song dhorom chipupe pinsi chesonglo ilitum. Halabangso kachesong pen abangke arnisi vet arnisi Karbi Anglong along kedo atok ano khei bi khei so pen chenglok, council kachari atum pen chenglok anuttin ta eviction klem nangne pu ningje hedelo pi apot ma pulo tangte Karbi Anglong Karbi masi thurpak halaso arni. Ta non itum lang nang pulo tangte halaso arni kethur a-Karbi non konatlo kedo ke. Halaso arni kachesong asongja atum pini konatlo kedo ke. Halaso arni kedo kaprek prek party song dhorom chipu nangne pen kachesong pen pini thangme thurpaklo halaso ahut, halaso kethurpak a-Karbi pini konatlo kedo ke. Hala asonthotsi ilitum ke non kachesong kapatir biji kalisi non abang itum party amen pen chephlak-etlo ilitum non. Song amen pen chephlak-etlo ilitum non. Pini ke elongle phelang non Dimasa punoi, Boro punoi, non, Tiwa atum punoi, Naga atum punoi, bang kheipi kheiso North East along kedo kheiso atum anta asitin akhei ta bang political party bang kaprek prek jong hele do pusitame longle khei aman peng lapen khei ardi khei arahi along ke kaita epeng vet lapen isi vet si bang akhei kedo. Sitame Karbi atum ke kaike tame jong he, methang abong chipu thuji, methang abong chiningje thuji, methang abong chiputhot thuji, sitame bang aphan ke jongai he, bang aphan ke puhai he ilitum a-Karbi atum pulo tangte. Non ilitum ke ereng sodak apor ke Karbi arahi si nangkave, Karbi atum si areng keso, Karbi alongle phelang si nangkithi, Karbi avi si nangkibu pu jongsi itum chechini pulo tangte Karbi atum thurpak pen non jasemet pet ke arjap nangpo, non chesong nangpo. Ta non chu kecheng apor ke hala avi ke kringkri apor abangke thurpak pen chesonglo. Ta non abangke, koneng netum party mate nangtum chesongdunri. Nangtum ke netum asong mate nangtum chesongdunri pu. Amat pini Karbi Anglong along abang elongle phelang nangkithi apor ahut anta party song pen kachethak thu an amat pini abangke ehem adung komane longle nangthidet ta itum chepudun thekthedet. Kheroni Phelangpi ahithi abojar angbong amat angkangpi Bengali lapen Bihari atum alongle cheraidet khangjang pini komane Karbi pudun hai abang ave. Sarthe Phangcho alongle pini eviction klemlo lata ningkan phlikep sose chesongdet pen pini non kapadusi Karbi thurpaklo, party song dhorom chibupepin pen Karbi kachesong Phangcho hem alongle kali. Phangcho hem alongle pen anparta lake Karbi alongle pu chehoksi, Karbi alongle si kekon pen rat thurpak pen chesonglo, hala pen longle chundetlo. Sitame non ilitum chinilo, Sarthe Phangcho alongle asonson ke Karbi Anglong along dopiklang. Phelangpi along ta don ko-an tongni Sarthe Phangcho alongle ason abang parok atum longle kacherai bor-i dopiklang kapajokji aphan. Ta non hala akapajokji a-Karbi atum si pini ngot lalo kedo ke. Akaprek akhei a-inglong aso atum jongsi Dimasa akhei aphan ilitum lupik, lupik, lupik puipu, pini Dima Hasao along, Dima Hasao pini langnang pulote Umrongso along. Haladak ke non-tribal atum longle kenam long ke kenam long, vote kejong long, business keklem long pu ke helopik alamlo. Non Umrongso Dima Hasao along ke Karbi atum an non hadak vote longle patta longle. Karbi atum an hadak business keklemji aphan kasiksak do. Karbi atum aphan non dak 9000 bighas haladak non Adani atum non hadak industry kangpuji pu amen nangkiphlungji aphan kosonsi keklem ma hadak Umrongso itum langram sida. Haladak ke non-tribal atum ke kengpak kachibiji ke helopik alamlo. Athe haladak ke Dimasa jong hele party angbong chington chingthi chiningje ta khei Dimasa pu khei la-anlo kachepathe akaprek atum hadak kengpak chibidamji athai ave. Sitame Dima Hasao dong langnang pore Dima Hasao ke Dimasa akhei ke approx only 60,000 athak kedo Dimasa akhei. Karbi Anglong along kan do ke lakh pho sosi Karbi Anglong along Karbi aphai do. Dima Hasao along 60,000 vet akar hadak Dimasa kedosi pini isivet a-council, isivet alongri, isivet a-Sixth Schedule area, sitame hadak pini non-tribal atum karjap long pu ke helopik alamlo, pini hadak non-Dimasa apen Dimasa pen akaprek akhei inglong aso atum an hadak ajakong cheharjak longle hadak jasemet pet Dimasa ni Dimasa chepathe thip haladak. Sitame Karbi Anglong ilitum langsinang, lakh pho Karbi. Kethek kere Karbi pusi itum chipu. Sitame ilitum kamanghu me abang ining abang ke reset ilitum. Sungpiklo, ai boipiklo, sungpiklo. Elongle phelang nangkontanglo, ereng hu kesotanglo pu itum chipubom. Sitame ining along koson potong nangpalu-etlo ne, ilitum kachingrum abang chingrum thekthedet. Song amen pen pulote kachetheng, kachechok, kachethu, kachethat klemji. Party amen pen kachetheng, kachechok, kachethu, kachethat klemji. Sitame pini ehem adunghet pini bang ephan nangketheng, elongle phelang nangkithi, lapen anparta eman nangkejor ephan nangkangnek choi abang ke itum chepudun ahe. Bang jok abang puta itum pudun ahe. Hala helo Karbi ot pulo tangte. Lasi ilitum jasi atum jasemet pet abang ke Karbi atum, ne inut Karbi pu ajoine pensi neli methang aphan channel aphan chesap. Ne inut Karbi pu ajoine si ne methang aphan kachington, ne inut Karbi pu ajoine si ne methang aphan kachardep kopi apot ma pulo tangte ne party kapathe Karbi. Ne hem kiphri nangke, ne hem nangkiphri apor, nephan nangkangnek choi apor, nephan nangketheng nangkechok apor, ne vi ne phit kibu apor ta ne party patherong, song patherong, dhorom patherong a-Karbi, ne inut Karbi pu apotsi ne methang aphan sandal alek kachi-i, ne methang aphan sandal pen kachesap, ne methang aphan kachardep. Athe pi apot ma pulo tangte, ne inut Litsong Rongphar, ne Rongphar sangho, ne Tisso sangho, ne Ronghang sangho pu kali, ne inut Karbi pu ajoine pen. Lasi atumi badu aphan sorsa si nelitum kachipu, kachipakeng, kachejong abang ke Karbi hijan angbong. Non ahokpet abang ke, ili ma bang ma pu, Karbi ma bang, ne ma banglo pu apor. Bang atum ke ai nangphlung ke dak na, bang atum ke ai netum men dak pen chiterik jui jai na pusi abang ke non ephan nangkaphere cherok toktak aporsi ilitum abang ke methang angbong kacheber. Ilitum abang methang angbongsi kachingnek choi. Ilitum methang angbongsi nangnek choi do ai arnisi abang la. I kaprek prek ilitum non longkep sosilo along along kachesong dam. Jasemet pet longle. PGR pu ke amen chot. Jasemet ke longle phelang alam ke. Pi apotsi longle phelang alam ke ma tame halaso longle phelang alam ke pen along along kachesong dam nelitum non kedam. Halaso dak kachesong dam alam ta ilitum badu dak kachikeja abang avelo. Anuttin abangphu ta hadak kacherap pen chenglok, anuttin abangphu ta arjap pet saiselo. Tame haladak ta. Ai haladak ke kachesong la therak dun rap ni me-ong monit avepin hadak kangni atum. Kachesong la bang thomkep pen ingni chombo. Kachesong la bang phokep pen ingni chombo pu. Hala therak rap ong pu kaningje atum, alangtum kaningje atum nangkangnek dun choi atumsi alangtum katherak nangji ma, mate nelitum kachesong atumsi therak nangji. Bang parok atum ke kachesong armung abang nangkave apotsi abang ke aning karong. Karbi atum ke armung kachesong armung do nangji pusi aning arong nangji. Ta Karbi atum abang ke armung kachesong abang avedet pusi nangnek choi, ingnek choi thurong. Karbi atum ke kachesong aphai abang avedet pusi nangputhot thurong. Komatlo kelos ke. Mate alanglitum Karbi aman peng avedetlo pulotangte alanglitum abang ke aning arongpikpo ma. Karbi haihedetlo, Karbi remhoklo, Karbi kemang chunchedetlo pu aning arongpikpo ma. Non jasemet pet ke pini ereng keso aphong aphong ningjelemdetlo. Ereng keso eman peng kave, lapen anparta era hi nangkave apor anta jongsi, pini jongsi neliphan, neli Litsong Rongphar, neliphan jongsi pini komane nangketheng. Neliphan jongsi komane nangkechok pulotangte, neliphan nangtonser pulote, neliphan nangketheng, nangkechok, nangkangton apor jongsi neli chesongse, neli arjapje, neli jongsi nesi angtong jongsi chepadode pulotangte, neli kai along ke neli arjap thekthelo. Neli kai along ke neli ke chedandun haihelo. Halason a-otveksi non nangmanlo. Pini labangso areng keso, ivi iphik kibu eman peng kave apor ta itum arjap thekthelang pulotangte, hala Hemprek ke ilitum ke jakongsi kehangchot. Hemprek ke jakongsi kehangchot. Hemprek kehang ke jakongsi kehangchot. Halaso a-Hemprek le van ta longlesi kenangji. Pini Karbi Anglong Autonomous Council le do pu ta longle amen pensi kelong. Pini Karbi akhei ta longle amen pensi kelong. Pini Karbi Anglong 1951 aningkan pen ilitum Karbi Anglong Autonomous Mikir Hills District nanglonglok pen, 1971 pen Karbi Anglong Autonomous Council pu Karbi Anglong pen nanghokdet pen labangso Anglong alongsi Hemprek le longlok ta ladaksi pangniji. Akehai Khorsing Teron ningjever. Hemprek longlok amat iphu thak cheparpulok le kechokji kali. Hemprek longlok amat sining ta lele, longle ta lele amat sining la, sining lele ang, longle ta lele ma angbong linglang hir pen Hemprek kekime kali. Kekimji ke laso longle alongsi kimji. Tangte pini alongle ta ave, keklem kedamji adim ta ave, pulo pulotangte, konatsi ilitum a-Hemprek le van ta itum chonghoipo. Lasi ereng keso elongle phelang jongsi, halaso kachithi elongle phelang non eman peng nangkeber hu jongsi arjap thekthelo pu Karbi atum ke mo non aphi ta chesong ta thekthelo, chesong ta un-elo, lapen arjap ta thekthelo, lasi Karbi atum ke kasarlang padulo. Charjim prisek along bang phlikep sose hadak Karbi atum apran kedam nang, ningkan isi chikimopo, kithi chibui chibui haladak, thiri kimko chikimopo, chekak phun. Ronghang arong along, Karbi atum alongle kithi, halaso alongle alongsi pini ta bang parok atum dothiplang. Haladak a-Karbi atum aphan kapathi bang throksi nerkep aphan do kapathi, nukerangso pensi thatji latum aphan. Thai pen amek aphlot phlot detji laphan. Komat pen kethatji latum aphan. Sitame dak keklemvek atum abang ke non ajui phoi phai lang. A-Karbi atum nara kechipu abang ave bang jok ta. Lasi Karbi atum pulotangte kangri kangkrang a-Karbi. Karbi atum pulote amek kethu a-Karbi bomlang non ta. Karbi atum pulotangte apai aphan, ipi aphan, elongle kachinghon thekthe a-Karbi. Khei kachinghon ke thek oting ai nangne. Halaso apotsi emethang aphan sandal pen kachesap, sandal le kachi-i. Ilitum non Nagaland ilitum lang sedang. Nagaland along haladak ilitum langlo pulote Nagaland along lang. Hadak Nagaland pu jongjong chot hadak ke khei solok hadak Nagaland along ke khei phothrok hadak do. Asi thina khei si haladak Nagaland along ke anim rokom ajutang lammet lamchok bang prekjam. Sitame non abang haladak me Nagaland along la-an kachingri kedamtang Lok Sabha election hadak constituency phothrok bak do hadak ke bang opposition pen ruling pen hadak ke vote mase dak jokje. Kachingri. Hadak ke bang ta Hemprek kelongtang, kithirtang hadak ke bang hem tumpilo haladak. Ta bang haladak ke bang pini la-an kachingri thek. Pini Karbi atum ke bang kaprek prek ason, bang general district ason, Assam along kaprek prek district generalize isi district halaso district hok un-e. Bang district ason kachenam, kachejor, kachephlung badak chipun elang. Apor nanglelo pule party ta chepathenang pu itum chipupiklo. Apor nanglelo pune organization ta chepathenang. Apor nanglelo pune dhorom ta chepathenang. Apor nanglelo pune party alam ta chepathenoi, party ta chedamreboi, song ta chedamreboi, dhorom ta chedamreboi. Sitame non pini esomar isumar pen mo nangkeleji a-ove kimi apharman an Karbi aman apeng ajoine pen an abangke ilitum chesongsi nangti arjapsi nangti putame la-an ta penang an atum ke non ta Karbi Anglong along lakh pho a-Karbi sose a-Karbi pen ke-ongdung asong, ke-ongdung asong jat atum ke non ta cheklang hai abang avelang lapen cheklang tungtelang. Ta alanglitum ta Karbi amen pensi song ta amehang patheklo. Alanglitum ta Karbi amen pensi party amehang ta patheklo. Penap jongsi labangso a-Karbi Anglong jongsi nangvirchok pulo tangte hala party alamat ta somathai avedetji, hala song alamat ta hadak somathai avedetji. Sitame pini abang ta, pini ke-ongdung atum akhei kachinghon pu amen me chupu mami tame non anta khei aphan ke-ot thip karjap thip non abang atum chematha thet ning chirui relang. Kedamtang kechokche kelele dopiklo Karbi atum. Anuttin abang kuta phurkimo chelanglang pulote kechokche neli pen chenglok tahai lo mane. Kechokche dopiklo ilitum along. Sitame kechokche dopik pen non abangke kachidiya, kachinghon lapen kacheraikom seroisi non abangke karjap pen labangso longri aphan kosonsi kapajokji ma pu halaso abangsi itum non anuttin matha nangji non. Phusar phisar angni pen alun lam tomo doset, Vothatlangso abangke Karbi Anglong pu. Tame non abangke irui apor kibi haladak, Vothatlangso along hadak entry tax gate abang free se rak nangpo pu haladak Karbi Anglong aphan atoi ni nangkipi, nangkether nangkehap. Kopi apotlo, Karbi atum ning isi kedo thekthe, Karbi arahi kave pusi pini ke la-an nangningje haidetlo. Give and take policy along pini longle keponji komat la pudun hai abang do ke, pupe, pi apotlo, arnivang asongtin, asitin asong, kaprek, kaprek, kaprek si chesongji. Karbi alongle si kepon le Karbi thurpak chesongde choklo haladak. Ta halaso abang itum klemkle. Pini Nagaland along hadak lang nang pulote, Nagaland adui ahoi along na pini lang nang pulo tangte, haladak arnivang kachesong kaprekji. Ta Karbi alongle si pon le Karbi atum thurpak chesongde choklo. Pini non lang nang pulo tangte EM ta Karbi, CEM ta Karbi, MAC ta Karbi, Secretary ta Karbi, Mondol ta Karbi, SK ta Karbi, ARO ta Karbi, sitame Karbi hamphang asong do-an ta asitin a-Karbi saiselo. Sitame non anta labangso longle abangke kevirlok atovar si kedamlok lang. Pini hamphang asong along keklem atum pen chenglok, council kachari atum pen chenglok, asitin along ta kechokche ke nangchele thetlo thot labangso Karbi atum aning kamatha, Karbi atum a-ot adur. Komane komane nangpu atum do, lam kaningje juno dak pu, juno dak tahai. Neli kaningjever, Karbi atum avi alongsi akechokche kedo. Ilitum a-genetics along, ilitum halabangso a-Karbi avi pensi ilitum arje ta nangmanlo labangso arje. Halabangso arje ajoine pensi ilitum ipi aphan kachinghon thekthe, khei angbong kachinghon thekthe, khei angbong kachelang thekthe amat pini bang nang-arkanpet. Pini same dak ta BJP government lo dak ta. Sitame isivet council ta pini pusi Bodoland along abang ludam thurun-edetlo. Pini BDC dak ladak non Dima Hasao along kosonsi pini bang atum pi pusi dak ajakong chepharang un-edetlo. Athe pi apot ma pulote bang khei kachepathe ale. Apotsi Karbi atum non abangke ning chirui kedo pen halabangso abang chematha nangpo, therak thek nangpo pu halaso abang therak thekji mane pusi nelitum ta pini ningkan kimi arni vo sangkar kachelangji, kejui kedamji, ning arong aje chipi pen anparta pini nelitum la-an angdeng kevang nangkok, la-an angdeng keklem nangkok ke jasemet pen abangke amek prang melo Karbi atum ta. Apor nanglelo pulo tangte, ilitum along pen along party ta chipu nang, song ta chipu nang, dhorom ta chipu nang sitame, ilitum dak labangso longle phelang apharman det, ilitum arahi, ilitum det arahi apharman det abangke arjap thip nang chipu tote pin, chelangle pin pen itum kachingrum kachingri angdi pen, bang bang akhei ason, bang bang inglong aso atum ason itum halaso angdeng abang itum pon nang. Pini Volongkom Aji along komane Karbi han kejor, han varpi-et, hala han kejor atum aphan, komane aphan achu kevung, ahan varpi-et. Pini dak Langparpan Jengkha along ladak, komane aphan ke longle ali keteng abang, la hidi ali keteng abang chokche chokche nupak pen ari thusaksak det. Komane dukan apreng kola, apreng kachehang ajoine pen, aphu nupak pen thusaksak det. Pi apotlo pulo tangte Karbi atum aman peng kavedet apot. Tamen laso amen lang nang pulotangte, Karbi atum non halaso karjap along, Karbi atum kan non penang Karbi Anglong officer dopiklo. Kachingnek choi dopiklo sitame non Karbi Anglong along ta komane komane atum ke non chesongbom atum dobom lang apotsi non ta asap vet ta Karbi aman peng cherai bom thekchot lang. Non komane komane atum chesongbom atum dobom lang ajoine chotsi non Karbi atum aman peng arahi abang nangdobom chotlo non. Pini komane engineer tahai, komane doctor tahai, komane officer tahai, komane arling kethe, komane business keklem abangphu tahai, alanglitum anta pini jongsi kasapso vet tame Karbi pu amen pen kacheparo kalong, lapen kachepathe long, lapen kethe kachekrong long pulotangte, pini komane inut banghini vet tame kachesong atum dobom lang apotsi, pini Karbi atum non amehang abang klarbom chot lang non. Sitame non laso kachesong jongsi keboplo, lapen Karbi atum jongsi non aphi kachirui, lapen jongsi kerem anvan jongsi kachedeng tanglo pune Karbi atum ke arjap un-elo, lapen Karbi atum ke ladaksi kevirji angthek ke klang pamepo, lapen lahelo keklemsi padu abang ta. Lasi nelitum ahin pen abangke neli jongjong ahin pen. Nelitum klemrapet atum penang atum dolo anuttin ta songjapo songjapi saiselo. Anuttin abangphu ta songjapo songjapi kemanji saiselo. Apotsi neli jongjong ahin pen tame neli untik, nejakong dotik, neli bidi sore pen dotik abang neli keklem kedam abang lapusi pangdang ponbomji, lapu arjap ponbomji. Halason thotsi Karbi Anglong kedo atok ano kedo a-Karbi atum anta non ilitum erahi nangkave apor ahut an abangke arjap melo. Pini lun kan pulotangte, pini arong aje pulotangte, pini Karbi Anglong atok ano kedo Karbi, Taralangso pini Karbi Jutang Asong lapen Karbi Lammet Amei. Karbi atum aning ingthir-et pen ne inut Karbi lapen ne bang along Karbi evi do lapen ne Karbi Karbak aso pu amen pen kachetongdun karjapdun lapen aning ingthir-et pen party song dhorom chibupepin pen kedun achatai pulotangte Karbi Lammet Amei lapen Karbi Jutang Asong helo. Lasi halaso Jutang Asong along, halaso Lammet Amei along, pini Karbi Anglong atok ano, mane tar chubu chot, mane arphek chojor chot, komane hanso chojor chot, abangphu tame pini jong he helo pen tame atok ano kedo Karbi atum ta halabangso Jutang Asong along paledunji. Taralangso halabangso Jutang Amei along paledunji. Halaso Lammet Amei along paledunji. Tangte pini ilitum kikhi kechanvek a-Karbi. Pini ilitum akhi adat kechovek epi Karbi Anglong. Pini ilitum echethe ke abang labangso ainglong arlok pen, labangso atomon pen, labangso alongle pen ilitum kiphi kechanbom a-Karbi elongle lapen Karbi atum labangso Karbi arje, Karbi kurpho arje, Karbi amahang, Karbi ardi along amat ke ilitum ingthir-et pen Karbi Jutang Asong alongsi kosonsi karjap ma, Karbi Lammet Amei along kosonsi karjap ma, halason thot pini ilitum jut la longle phelang lapen Karbi aman peng along ta itum arjap sinang. Ilitum kechok kechok che chepakeng nang. Karbi atum atin tang ho, Karbi people atum sandal kachesap ke, ahok, Karbi atum vophu kachithi abang chepathepik. Vophu kachithi. Karbi atum vophu kachithi abang anghoi chepathepik. Komane jongsi jalo pini, ei alangli si keja ke. Alangliphansi rat kachini ong munak lo. Alangliphansi rat atum inghon munak lo. Alangliphansi komane aphan archo abang ong munak lo. Alanglisi poho karbak abang ong munak po. Halaso abang itum adin do thurong. Lapen ethe abang ke pini labangso chatai asitin along ta asitin amei along ta kaike puverti Karbi atum poho kacharvak varetji, kachiro varetji, kachirung varetji ke apor kalilang. Neliphan mata pini poho nang-arvak lele, neliphan mata pini nang-archo lele, neliphan ta pini songjapo nanghok lele, halaso a-ot kalilang neli ta. Halason thotsi ilitum non ke kachesong pen a-result si kenang itum mo chundet aphi mo sining lerang lelang itum echethok jangje rem dak ephang ingphun pupo ho chingthurun erem, chingthurun erem, ilitum halabangso poho abang kacharvak nang ilitum. Tame non abang ke kacharvakji apor ta kalilang. Non abang ke kachero apor ta kali, non ke song ilitum kachepatheji apor, non abang ke kachesong lapen arjap rapet pen halaso angdengpi along abangsi keklem nangji apor ilitum non. Apotsi halaso atin aje dorong. Lasi ilitum vophu kapathe Karbi apotsi nelitum sandal pen chesaplo. Ne inut Karbi. Karbi atum ame kethu a-Karbi apotsi ne inut Karbi pu apotsi ne methang aphan sandal pen chesaplo. Pini elongle phelang ivi iphik nangkebu apor karjap thekthe a-Karbi ne inut Karbi pu apotsi ne methang aphan sandal pen chesaplo. Pini ipi aphan nangkelang rem apor, emek kachechar dunde ede ingtur kave a-Karbi ne inut Karbi pu apotsi ne methang aphan sandal alek chepa-ilo. Pini ilitum khei angbong kachinghon thekthe a-Karbi ne inut Karbi pu apotsi ne methang aphan chardetlo. Ru Semson Sing Ingti nangkabirti pitekang a-council pini chejordet. Ne methang anghoi ajoine, ne methang tangka maha ajoine ne chejordet a-Karbi ne inut Karbi pu apotsi ne methang aphan kachardet kachingthoklo neli. Halalo jasemetpet athepi ke. Lasi laso angdeng abang jasemetpet abangke nelitum klem nangkok athepi apot keklem abang anuttin a-Karbi si therak-etlo lake, lake neliphan kachesap kali, neli pen chenglok anuttin non pini laso live video nangkelang anuttin a-Karbi nangli neli pen chenglok anuttin a-Karbi along kechokche dopet do-et saise. Lasi pubom a-Karbi avi alongsi akechokche kedo. A-Karbi avi alongsi kachinghon thekthe, kachepathe thekthe, lapen khei hijan kachinghon thekthe avi kedokok apotsi pini itum laso angdeng nangleroklo pu itum hangkong. Lasi kevangji lang apor abang kachesong angdeng angdeng abang ilitum lapusonsi chethan ponbompo, pangdak ponbompo, chingki than avar abangsi avarsai abang padumlo si non apor apor anuttin ta ning chirui kedo pen, kachinghon kedo pen Karbi angbong ansose kachinghon Karbi pulotangte, kachechinilo pulotangte nangli koso party lo, koso dhorom lo, koso song lo pu charjuje aphrang nang jongsi Karbi pulotangte, nang ta Karbi, ne ta Karbi, halaso kachinghon abangsi non abang chepathe nangpo athe Assam along kaprek kaprek a-district ason son le itum dak Karbi Anglong Assam along kaprek a-district kali, lake itum inglong aso ilitum Karbi alongle, Karbi alongri, ladak me Karbi atum arjapje tik abang dak cheparo kathai avelo. Lapen padusi neli athe alam dak puver ti, Karbi, Karbi, Karbi pu pi apotsi puverlo pu. Karbi tangte Karbi pu pi apotsi puverlo pu. Karbi tangte Karbi pu puver abangke aphrang ASDC asong o, ASDC o nelitum halaso ahut ke theklongledet tahai ji KSA, ASDC kachesong ne pu ahut. Halaso ahut pini ladak Karbi Anglong along kheiso kheipi dak Bihari, Nepali pen Bengali, dak Boro, Naga, Tiwa pen chenglok, Dimasa pen chenglok, asitina khei ta halabangso ASDC along pini nai agot moi ASDC লগত মই তাত জড়িত হৈ আছিলো। মই ASDC লগত মই আন্দোলন কৰিছিলো pu ningjeji. Pi apotlo pulotangte halaso ahut abangke 90% a-Karbi ke eklaivet kedo. Halaso arni ke 90% Karbi ke Karbi atum an ke isivet epengvet kedo. Halaso jongsi komane a-inglong aso jongsi cherapdunde, komane akhei jongsi cherapdunde pulote halaso akhei ke rengsi un-edeji halaso apor ahut. Halaso ahut sason. Tame non abangke non ta labangso a-Karbi Anglong aphan ke nangli ilitum jonghele inglong aso chepathe, jonghele kaprek akhei phere chinghon chepathe ta labangso a-Karbi Anglong alongle aphan ke nangli neli jongsi pini Karbi atum le arjapje, Karbi atum le avi chepabube, Karbi atum le ang-i chepabube pulotangte labangso a-Karbi Anglong mane rai abang avelo lapen nangpaphrang abang avelo. Apotsi laso Karbi Anglong along pini Karbi tangte Karbi pu kaningje abangke pini komane Karbi tangte Karbi ningje ma komane inglong aso aphan chepahenoji pu alam ta kali. Kaprek akhei aphan langseletji pu ta kali. Ta itum Karbi atum si pini abangke, pini jongsi erong along jongsi pini don phokep do pulotangte, don kep ke komane party, don kep ke komane party, don kep ke komane asong pusi pini don phokep angbong abang ta erong vet angbong chethak jamji. Pasan chomkrai. Pini hala Rongpharhem asarpi ke pini arnisi komane a-party meeting dun. Hala Teranghem asarpi pini komane Phangchohem asarpi ke komane hadak song a-meeting dun, komane party meeting dun pu hadak kithi kejang anta rong chidunde. Kacherap ke helopik alam lo. Kithi kejang anta pini party song amen pen itum chedam chevangve kachinghon he kachelangle anta itum klemji. Halason thotsi, ilitum abang non halaso kachethak jamat pini pasan chomkrai dokok ma pini ehem adung het pini longle nangkithi abang ta itum chupuhai abang avedet. Akaprek ke neli hem adung het dak Phelangpi along. Kheroni Girls School alongle along dak angton Bihari atumsi akejoi pen longle cheraidet. Ta halaso longle along pini arni a-Girls School alongle bomlang pini abang jok ta pudun abang ave. Pi apotlo pulotangte dak adung het Karbi saise lo. Ta pini halaso Karbi ke pini don kep kep ke abang chethak railo ke. Komane ke kaprek a-party, komane ke amuka asong, komane ke amuka party pu chethak jamat pini idung het ereng ke nangkeso ketheng kechok ta pini Karbi atum ardi avedet. Lasi halaso apotsi Karbi tangte Karbi pu kaningje varet, Karbi, Karbi, Karbi pu kaningje aphrangsi Karbi atum labangso alongle aphan keraiji aphan Karbi atumsi aphrang arjapje, Karbi atum le thurthe mane thur abang ke aveveklo. Halason thotsi Karbi Anglong along jongsi Karbi atum chingrumre tik ke kaprek akhei atum ke jonghe cheparo kanoi, jonghe bor-inoi, kaprek akhei atum ke Karbi atum along nangchingrumdunde. Karbi Anglong apot, Karbi atum si ja nangpo, Karbi atum abang si chari nangpo, Karbi atum a-leadership along si abang si, kaprek akhei atum nangdun long, nangdun pongper haso ahut abang si. Ta non abangke, Karbi atum abang itum, isivet kedo thekthe ma pini itum pratjam. Pini Bokajan along langsinang, Bokajan along pini Numal Momin ke, pini dak Garo aphai kedo 3000 vet hadak kedo. Pini 3000 vet a-Garo kedo si pini Karbi aphai ko-an hadak kedo ke, penang an 50,000 a-Karbi aphai do. Tame pini hala 3000 vet a-Garo atum si pini hadak recho nangman. Pini hala 3000 vet a-Garo atum si pini abangke Bokajan abangke kaprek isi a-district nangpi nangpo pu nangkehang chengtanglo. Bokajan a-district akaprek nangpi nangpo pu kaningje chengtanglo, hala Bokajan district kaprek nangji pu hala Karbi Anglong ma nangkethakji aphan kabor-i kalilang ma tangte. Tangte alanglitum ke inglong aso kali ma. Lasi amutpi alam abangke Karbi Anglong along abangke Karbi atum ni arjapji pulote arjap abang avelo. Karbi atum arjapdet aphi si akaprek akhei atum ta Karbi aphan chepameme de jokjelo. Karbi atum along dodunde de jokjelo. Karbi atum aphan ilitum jongsi Karbi atum kachari along, Karbi atum karjapdun along arjapdunde pulote nelitum ta Karbi Anglong along kedo kethak kesiksak dak pupo, halabangso atum aphan japje tik abangke Karbi Anglong along kheipi kheiso do-an ta Karbi aphan pathethe lapen Karbi atum along ardi pidunde lapen chesongdunde. Apotsi kechengsi Karbi jongsi chepathe theklo, Karbi arpu en theklo, ne inut ne Karbi. Halaso anuttin abangphu ta ne inut Karbi pu jongsi chechinilo. Lapen chepathe theklo, Karbi pu jongsi chepathe theklo pulo pulo tangte, halaso along abangke anuttin a-Karbi atum chepathe theklo pule Karbi Anglong along Karbi atomon si jappo, lapen detlo pune Karbi Anglong kaprek kaprek akhei aso atum an dak vangpo, halaso aphi komatsi komat party si klem, komat ma komat asong hala abang paklem nang. Tame khei amanpeng along abang isivet done. Halabangso khei amanpeng kave ajoine si pini Assam along medical college dosar an ke Diphu Medical College helo kapaphit nei, amo kevangve nei, kelele nei, kanahok he nei, katherak meme nei a medical college pulo tangte Diphu Medical College helo. Four lane ilitum aphan nangpi. Four lane nangkipi ta pini Assam angkangpi pen kaheno nei, kechokche nei, aron ri pen kaselam kechokche nei, amo kevangve nei pulo tangte pini Karbi Anglong along nangkeselam a four lane helo, pi apotlo pulo tangte Karbi atum ke bang halatum ke luvok. Karbi atum ke chingri thekthe. Karbi atum ke anghoi kapathe. Karbi atum ke hor ok kapathe. Karbi atum ke arong aje kapathe. Karbi atum ke kachingrum thekthe la methang methang anghoi lapen methang man kacheporok kachepathe. Karbi atum ke ning isipet kedo thekthe. Karbi ma pini nangpherere ma. Pini Diphu angbong a medical college nangdoste ta pini ke lake refer isi hospital pusi itum ave. Monit kithi nei, monit kithi nei, kelang keter nei, hospital do-an angbong keter nei pulo tangte Diphu Medical College helo. Ta pini hadak bangchok ta pu abang ave, lapen phere abang ta ave haladak. Lasi kachingrumre ale ke hala apotsi, angkangpi mathasi padusi lo apotsi jat angdeng an tame klempo. Jat angdeng an tame klempo, jat angdeng an tame dampo. Hala asonthotsi ilitum abang non abang ke, halaso abang jongsi chematha pen, realization isi a march, realization isi a movement, isi a demonstration doji pu atum abang ke athepi ke lalo. Realize nangpo non abang ke aphrang ason, ame kithu abang ke chokchelo. Ame kithu a-Karbi aphan ke sandal pen sap-etlo. Party dhorom song kapathe a-Karbi kachesong thekthe a-Karbi aphan ta sandal pen sap-etlo, sandal alek pa-i-etlo. Akhei aman kachechinine akhei. Kachingri thekthe a-Karbi aphan ta pini arphek pen sap-etlo, amehang chingthok-etlo haso Karbi aphan. Apotsi, non a-Karbi pulo tangte, kachesong hai a-Karbi. Non a-Karbi pulote amekang ar a-Karbi. Non a-Karbi pulote kasedeng lapen kachesong angsip ketan a-Karbi. Non a-Karbi pulo tangte, ilitum ke sok pun ame Karbi kali, non ke ilitum kechojin isi inglong ame ason, isi thengni ame akar ason has kechojin a-Karbi pu, kachepinchong kachehok nangpo halabangso a-Karbi pusi, non abang anuttin ta matharep nangpo. Laso apotsi, ilitum jasemet pen, kachinghon kachepathe lapen Karbi kachinghon abang chepathepik nangpo, badu pen ta chesorsa nangne, bangdu pen chipu nangne, badu pen chejong nangne, itum non Karbi angbong det chinghonpik nanglang, chinghonpik nanglang. Jat asong party chipu nang Karbi pulote chinghonpik nanglang. Mane business keklem chinghonpik nanglang. Tame ilitum non Team Karbi Anglong akehai Tuliram Ronghang, akehai Amarsing Tisso, akehai Dorsing Ronghang chinghon ongdung mane kachinghon he kali chinghon ilitum. Karbi alanglitum ta. Ta nelitum go back tangho, chokche pu kaningje ke, ilitum alangli Tuliram Ronghang ke inut Karbi pu apot le itum alangliphan kipu kali. Akehai Amarsing Tisso alangli inut Karbi pu alangliphan kipu kali. The alangli ke inut MP anghoi kedo abang, keklem nangji abang. Akehai Tuliram Ronghang inut CEM, alangli inut Karbi Anglong Autonomous Council alongsi arpu kedo abang. Ahem aripo pusi pu nangkok. Isi ahem along jongsi pini, ahem aripo, arnam ani karchak abang jongsi ahem aripo aphan jongsi pupe pini komat aphanlo ilitum kipupo ke. Lasi alangliphan pini, alangli ta klempo lapen klem thekpo pu apotsi pini isi archakpi ason council aphan isi archak pamanpo pusi alangli pini archak pen pini council along ingnilo pulotangte pini alanglitum council along archakpo aso apotsi alangli pini akehai Tuliram Ronghang go back pu nangkok. Alangliphan inut Karbi pu amen pen chinghonpik ilitum. Akehai Amarsing Tisso aphan chinghonpik ilitum Karbi pu amen pen. Akehai pen chenglok penang ta council kachirung chinghonpik, secretary aphan chinghonpik tame ahem aripo aphan abangke kechokche te jong nangkok. Kirim kibi kelang lapen kachinghon pachingbarbe lapen kechokchedet pu jong nangkok. Ansi halaso abangke itum kevangji lang apor abangke itum non pen anpar abangke non itum Karbi Anglong kangpi prekjam pen itum labangso kachesong abang ingdang bomji, kaprek kaprek pen kachingki kachethan itum tovarsi cholangpo, kachesong kapangdang tovarsi cholangpo, halaso abang ning chirui abang adopo pusi mathalo, lapen anpar tame itum kevangji lang apor an abang anuttin abang cheroktok pen dopo pusi itum abang ning thelo. Lasi non dak live nangkelangdun an atum anuttin tame cheroktok pen nangkarjudun pen chenglok, nanglitum dak itum pini neli lamthe ma pini live kevang ma alangli lam kan lamthe lapusonsi kaningje pu pen anparta. Alangli lam kaningje dingpik, alangli lam kaningje jumesen pu pen anparta. Labangso inut a-Karbi aning alamthe. Inut a-Karbi alamthe, inut a-Karbi Karbak aso alamthe, inut Karbi Rongphar, inut Karbi alamthe pu hokra anuttin ta rong rup jirpo jirpi pen chenglok, donra pen chenglok, esomar sumar pen la kaprek kaprek ta halabangso kachinghon alam abang chethan sinang. Lalo pulotangte, ipi ta chinghon thekpo, Karbi arahi ta dopo, Karbi aman peng ta dopo, lapen labangso alongle aphan itum cherai thekpo, labangso alongle jang kacherai theklo, lapen labangso alongle aphan kerai thek, lapen khei aman peng jongsi kachipi theklo pulotangte, Hemprek ke penap tame Hemprek ta itum kelonglo. Article 244A, Autonomous Council tame ilitum kelongpo, itum kelongledeji ason avi, longkai, longkai ta dopiklo, halaso kelong ta, kelongkai ahut ta, pini methang bong keng kachar thengpo pini chokchedet. Pini methang bong ke keng kachar thengpo chokchedet lasi, Karbi ka Autonomous Council kachari asongja atum an aphan ta ning chirui do pen nanglitum ta ke Karbi atum akemang mang papleng serak pen, pachok serak pen, Karbi atum ingnek soi kachinghon kachepathe lapen kachelang mang halaso abangsi itum pathe nangpo. Karbi Anglong ke la chot lutum ma. Ilitum ke akehai Khorsing Teron pen Robindro Rongpi hai atum ningjever ason. Ilitum abang ke chiklo longpi, chiklo longso longle kedam thek kali, kithiji kerengji ta daklo. Pini APHLC party keklem atum aphan tame pini APHLC foundation ke pini ha dak Shillong si klem a Shillong hang edi pu pupelo. ASDC atum aphan ta pini ha kaprek kaprek Delhi hang edi pu pupelo. Pini Congress atum aphan ta pini ha komane Delhi nang hang edi Karbi Anglong kedo Karbi kesung onglo ma nangtum Delhi vang edon ma nang pupelo. Pini BJP atum ta pini ha Nagpur vang edon pini Karbi Anglong kedo BJP atum kesung onglo pu nang pupelo. Alanglitum aphan ta kit Karbi pu atum an ke kithi nangji, kereng nangji, anta itum ke dak kapadusi ke ilitum atipit ke ladak si manpo apot, lapen anpar tame itum kaphere memenai abang ke mo kevangji lang a-ove. Ilitum esomar, isomar pen chenglok ke-ongdung atum aphan ke ilitum non ateng pen nangkelangpi rem, nangpathi, nangchenekpi, nangkethak non itum Karbi atum apran kedam nanglok lang. Kithi chibui chibui, kejang chibui chibui lapu long lang thipo, thiri kimpo, thipo, thiri kimpo, thipo, chikimopo, thipo, chikimopo lapu lok lang. Lasi epran kedam abang ta dam onglo, epran kedam ta ilitum abang ke kachingri thekthe apot. Akehai Bireswar Hanse kaningje ason itum ke, Karbi atum ke, thung pharlo aning pu. Athung pharlo, vuthung apharlo si Karbi atum pu. Vuthung atum aphan ke, komane atum jongsi karchu, kopine avo jongsi kephlung mane, vuthung atum ke charnine, kajam jam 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 pon itum charnine la nangte tet et po. Tame kaprek atum lapu kali, hala vo cherok atum ason ke, komane ajongsi lapu kether kehaplo pulo tangte kaprek avo jongsi kacharchui pulo tangte chek chek chok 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 po ma kat et po latum abang ke. Kachingrum isi angri dam thek. Apotsi, ilitum abang ta thung pharlo kali non abang ke, vo-ak aning si man thek nangpo, takun aning si man thek nangpo, halabangso pharle man thek nangpo, hala lo pen ethe ekhe kacheraiji aphan abang ke, asap ke sedeng nangkok. asap ke ining chepangtang nangkok pusi kadokave do-an tame pini Karbi Anglong arat do-an tame pini dak Facebook Live itum dak chetong rapet korte, jirpo jirpi lapen po pai phun, aphurun pen chenglok dak jir kadokave do-an ta aphan tame neli ahin pen akero pilo lapen ajo keme lapen anpar tame labangso kachingki kachethan abang kachepahemso abang padopik nanglang itum kachesorsa kachingnek choi kacheputot pen anpar tame kachijinso kachinghon lapen ipi aphan chepathes nang. Lasi kadokave do-an aphan tame neli ajo keme kardom tovar atum te. Karbi tangte Karbi.